Ningkreng lake kekreng kekri apor apotsi me pen kachere abangke kenangsot. Athe asap bak me kachetoran penta nangli sung ikrung dathek. Hem along chotun chodang ame punoi mate gas pen le chotun pusitame kacheremek abang kedo kenangsot. Lasonsi Diphu Police Station keparlo Rongsampri Manipuri arong along lease pen kedo Piyush Das ahem pini anerlo porphai 12 ra achitim along kopi koson pen lone ahem me chopidet. Bangso me kecho abirta tongsekot pen Fire Brigade Service aphan birta pisi adim along paledun pen me kecho pamepdunlo. Bonta me kecho ade kethe-o ajok hum thom an Fire Brigade agari vangdet aphi ta ahem kepamepdun long apor ahut abangke ahem me chopidet khangjanglo. Bangso me kecho ahut ahem along sok sang pe ari lapen hem along kedo-an ason ta me kecho ahir kangtang-o ajok me choponlaplo. Me kecho ahut kadokave lakh pho ra achitim an atangka abangke nanghokdetlo. Me kechopidet ahem ahemphu Piyush Das kethanpon abangke bangso ahem kopuson pensi kecho longlok lone thangta chinine, athe neta hithi damjui nonsi nangkelelang pusi chethanpon. আছিলোঁ, মইতো গম পোৱা নাই, মই এতিয়া আহি পালোঁ। মই মাল আনিব গৈছিলোঁ দোকানত, এতিয়াতো কেনেকুৱা কি হ'ল বা, মই এতিয়ালৈকে এই মাত্ৰ আহি পেলাই সোমাইছোঁ মই। আপোনাৰ নাম কি? পীযুষ দাস। Kopi koson pen tong me kecho longlok lone non amat ke chininelang pusi chethandun. ইয়াতেতো আমাৰ এই দুইজনৰে ঘৰ। দুজনৰে ঘৰ? অ। বেলেগ নাই ন? বেলেগ নাই। লগালগি আছিল কাৰণে জ্বলিছে? লগালগি আছিলে। একো কি কাৰণে জ্বলিছে গম পোৱা নাই? সেইটো মই এতিয়ালৈকে একো গম পোৱা নাই। News report, Karbi Anglong Live.